Asal engka makkunrai manipi timunna. Timu yase'na. Manenna itu napi tu mega maddencong, cama tanrang. Jama, apalagi mata ko engka makkunrai, paccapurenna asenna, manenna na macawila itu. Imenni, Rosi, Nani, Wati, Dani. Niga semmu? Iwati, iko. Iko makkuto. Tapi engka tapi'na. Apalagi ko pada modele kulakkaimu. Aroniwi nyawa dodo jantung beccu. Toli munoko, mama, mama, mama. Namo caki sojo mate toki. Atau ditaselengi. Yang kedua, mabonco sunga la marupe. Memang, namo maga batena tokko la marupe ko toli munoko illappe to. Maseleng jamaah yang rahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astagfirullah. Paham? Madenda to ya. Waseng maledak, maledak ya. Jamaah yang rahmati. Jangan salah paham. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Alhamdulillah, yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Haji Ibnu Hajar selaku anggota DPRD Kabupaten Wajo dari fraksi Partai Gerindra. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Haji Andi Rosman selaku calon Bupati Kabupaten Wajo. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Haji Husain bersama keluarga. Yang saya hormati dan saya muliakan para alim ulama dan bapak-bapak, ibu-ibu, panruluna botting buranewe, teristimewa alena anaki dua botting bersama kedua orang tua dan keluarga yang insya Allah kita semuanya sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, mungkin hanya singkat karena waktu yang membatasi. Alhamdulillah, bersama-sama tak henti-hentinya kita memanjatkan puja dan puji syukur atas hadirat Ilahi Rabbi, karena dengan limpahan rahmatnya kita hadir di tempat yang penuh dengan kebahagiaan ini. Atau pada engka tarakka mabbakasa tuttu salompe uddani matteka ri sebe-sebe minasa. Mola allete paddennuang makkatenni ri welaretta pettu maddampe massengeng ri tana salamakenna botting makkunraiye. Siddi akkatta pura pasiruntui tongkona bunga roste buta bakkae. Tennapodo alena anaki dua botting rialangi assipojingeng ko Puang Allah Ta'ala pada to assipojingenna nyawae nennia tubuewe. Tennapodo narialangi wija-wija yang saleh masaleha. Tennapodo ripabele pole riasengnge akasiasingeng. Tennapodo barakkana allakkengenna alena anaki botting makkunraiye, abbainengenna alena botting buranewe, narenre manengngi parakusana sininna anak dara nalaloye mappammula pole bolana botting burane lettu ko manya tana belawahe. Maccoe manettoni mali maneng sininna janda-janda iyaro pura mappirang. Amin ya rabbal alamin. Payamitu mappirang, pangkamitu niatmu. Aja mutoli mappirang, sola-solang ale madosako. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tenrialupai massalawa na mappassalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi mancaji akkacuereng di marto pada salama ri lino matti ri sori monrina Puang Allahu Ta'ala. Bapak-bapak, ibu-ibu yang saya hormati dan saya muliakan. Alhamdulillah, anak-anak ladde ipabbaine, anak-anak ipallakkai. Ko wite modele'na nulle kapang nappai SMA ga magaro. Kelas 1. Kelas. Temma'ni burane SMA. Kelas 1, anak-anak ladde. Satu, tomatoana parajeng dampa mapparengngerangnge. Anak-anak mupallakkai, anak-anak mupabbene, berarti asenna mopa anak-anak annennakeng. Pede tattamba itu annennakengnge. Jaji aridi tomatoae baja sangadie ko engka mopa mega mopa sipa anak-anakna. Iyatu manettutta imaklumi nasaba anak-anak memeng nabbaine. Iyamitu namajako tomatoa kedo anak-anak, iyanatu yaseng allubinengeng massetang-setang. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, narimakkuannanaro botting buranewe mapparengngerang anak. Kamma baja sangadiewe napangajari ko matuammu, iyarega matua nenemu, engkalinga sibawa madeceng. Agi anak iyalemu. Botting burane, botting makkunrai, hei, ita jolo. Rogi ko tumpajaki kue. Jamaah ya. Ayo ada seulo munafik. Makkada engka makkada Ustaz Samplo maja. De ulo munafik je. Engka bale mualanga, alhamdulillah. Degaga mualanga, carita ko. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedangkan artis maja. Masalah na bene de to ikhlas, tidak mungkin kita hadir. Ndak boleh kita selalu berbicara tentang dunia. Botting buranewe, botting makkunrai naengkalinga appeca ko toko polo, alemma ko toko maretto, yuppu panna mumakkeddo de teppolomu. Bettuanganna aga, botting makkunrai aja matojo ati. Pertama, botting makkunrai wajib hukunna maccue ko, ko lakkaimuna. Ko nolliko. Ko de nolliko aja maccue. Jamaah yang rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perempuan wajib hukumnya ikut sama suami. Karena accue ko, ko lakkaimu. Emmana bottingnge, ikhlaskan mabberang anatta. Ha? Babana bottingnge, ikhlaski mabberang anatta. Fa makkunrai to. Sibuk topa ya sipa duewe, sibukki maccarama gaje. Nah, sakapa manyameng-nyameng ko to maccarama. Bateni pasi tumpu-tumpu haddesa ya, ya boleh bega je nasi tumpu nasi cocok. Masengame engka to tu jamaah, ya mero nataja begi tujunna salah, ya natu nabarempengiki. Na upload si, selesai. Bapak Ibu yang dirahmati muliakan Allah. Botting makkunrai engkalingana, accue ko, ko lakkaimu. Pertama, mamu cappa pesoi. Botting makkunrai. Cinnaku me, Pak, tar mato anak-anak. Salah cedde na kembar anakmu matu. Botting makkunraie, engkalingana, maga wallupai ini gara-gara ero naruto namo. Ya, tikkengi, coko tikkengi. Tikkengi. Alhamdulillah, benne mupekka, engka tona mappakkoro ko bolewe pitu. Benne mupekka. Tapi debu mu, aja marukka. Botting makkunraie karena accue ko lakkaimu. Pertama, botting buranewe kewajibanmu, bimbing istrimu taat kepada Allah, terutama sempajang lima wettunna. Tapi ko wita na lakkaimu, alhamdulillah, lise masigi ro wita. Agar mukana bercahaya. Upappa matu ko subuh tappa lenya lakkaimu. Ko subuh lenya lakkainna. Makkeda matuanna, "Tegi lo lakkaimu?" Fa engkalinga ro sammanna manettumu. Hayya 'alas shalah. Makkeda botting makkunraie, manettu tatu, Pak, ero bang. Alhamdulillah. Tappa makkeda matuammu, "Upappaha, upappa ya make manettu. Lise masigi manettukku." Tapi botting burane aja lalo, nappa ko tellumpenni mabbenni, tappa jokkano mappabitte manu. Tapi makkeda matuammu, "Muhammad, pada-pada sisa jama-jamakku." Jamaah yang rahmati dan dimuliakan. Contoh, contoh. Desa gaga mappakkoro. Tidak mungkin. Bapak Ibu yang dirahmati, itu sholat, nak, perkesing sempajammu, nak, itu sholat. Yang kedua, botting makkunraie, engkalinga adanna anak lakkaimu. Ko misalna ri sesena madecengnge, lalenna allubinengangnge, litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Onrong mappasau kininnawa nennia manyameng-nyameng pappeneddimmu. Botting makkunraie harus nengkalinga adanna lakkainna. Dena wedding makkunrai alena lo mangatoro, dena wedding makkunrai alena lo parenta lakkainna, dena wedding makkunrai najello-jello lakkainna, dena wedding makkunrai napasaruka batu mata lakkainna. Yo puappana nengka makkunrai napakessing jampa-jampana lakkainna, naparenta-parenta lakkainna, depa nalena ripamasena Puang Allah Taala, ripaselenna ri paccallanna. Tidak sedikit sekarang perempuan yang sungguh luar biasa kejamnya terhadap suaminya. Iyapa napoji lakkainna ko engka duina. Iyapa napoji lakkainna ko mawatangngi. Tapi degaga lakkainna lennye to pappojinna. Degaga punyana lakkainna lennye to pappojinna. Pelang-pelang. Ya. Nakanna ko dalle pelang-pelang. Aja nataliwa-liwa sombongmu, takkaboro'mu. Ja. Iya mato tu rede, iya mato senno, iya mato senno, iya mato metti. Pelang-pelang, Bos. Ya. Wala in kafartum inna azabi lasyadid, tajengngi paccalana Puang Allah Taala. Na de musukkuri narimakkuannaro botting makkunraie. Siagi-siagi puliana lakkaimu nasukkuruki sibawa madeceng. Aja muno lakkaimu nasaba pallaung. Aja mumega tuntutang. Pakkatu tu makkunrai nappa kesina siampuleng duampuleng sialata, mega ladde na tuntutanna. Saya ngellingengnga oto, saya ngellingengnga motor listrik, saya ngellingengnga bola baru, saya penreka umroh. Ko engka bene mappakkuewe nappi duampuleng sialata nakkeda, "Ellingengnga oto," ellingengngi, "Ellingengnga waju majjuta," ellingengngi, "Ellingengnga motor listrik," ellingengngi. Penreka umroh, penreni umroh, aja musuro lisu. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manengka taro mi jolo pelang-pelang. Kawa to matu. Namadosaki idi lakkaiye, ko de niperhatikan, ko de nisayangi ko, apalagi tentang masalah ibadah. Asala makkokko lino lebih-lebih sore Puang Allah Ta'ala. Apa iya tu abbenengeng allakkaingengnge salah satu niatnya adalah ibadah. Karena memang itu adalah niatnya ibadah. Semua yang dikatakan, yang dilakukan, semoga bernilai ibadah. Nah, bede tattamba iyaro appalangnge. Begitu. Bukan tentang masalah dunia, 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 dunia. Ya mana makkunrai makkukue sesa, sesa. Sesa. Iyaro jokka botting na te bati masiri ko de namonyi gangka sikku. Alhamdulillah ke monyi mana gangka sikku he. Ke, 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 ke. Akka itu aga, aga, aga lebba naro. Lebona limana monyi mana. Alhamdulillah. Pada matotu kongka makkunrai macommo, kongka makkunrai macommo pura mallakkai berarti berhasil ni lakkaina. Iye. Memang monyi gangka sikku pada modelna iye berarti itu ciri-ciri perempuan sejahtera. Kalau asli, ya mi ko cello itu sudah diambang kehancuran. Apalagi ko de missengi ukuran sekkana kari tutu ko, ya tu mega ulawanna berjeng adam pebalahe. Mua pake amani gangka perenya aja ke tersinggung, mua pake ame gangka sikku monyi lebona ro mena tebati lebba monyi mana namo anninna monyi mana to. Na de misseng reke-rekeng sekka hartana pi naraka tawamu. Iyaro cello e tappa mario nyawana. Alhamdulillah. Apa aga lireke ko cello. Jamaah yanra. Itu nisabna tu berjenga dampa buah asal narate 25 gerang ulaweng messu 2,5%. Idi manini kalau talang. Iya lo malang, ya, de marigaga. Jamaah yang rahmati. Tapi itu sekke tidak boleh sembarang. Sekke harta itu tidak boleh sembarang dikasih. Yang betul-betul yang berhak, fakir miskin. Dan apa ada ko sedekah? Ustaz, yalang oto, ko remese. Itu yang selamanya sedekah. Alhamdulillah. Ya narupake makkukue. Kali ini pokoknya, lo ko macet, de nala ki appami nala. Ya, alhamdulillah, ya ro yaseng. Andalang hati. Alhamdulillah, wako jamaah de barakka marma dua kata. Ibaki mi lo maddakwah. He. Bapak Ibu yang rahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena jaji botting buranewe na yang kedua aja makeddi ko benemu. Hulia bola maneng benemu. Sedangkan atau kallolo, isennu-sennura ini kalinga je jolo. Aja je to mapparotes je. Nata nanti kompajaki. Amma ko mano. Pokoknya tersinggung toko ko maga toko gi. Ya sama dakwah ki. Aja ni alo matoro. Jamaah yang drama. Bapak Ibu yang pada jangan apa nge? Ya ridi burane sedangkan atau kallolo, innamal a'malu binniyat, segala amal tergantung dari niat. Selama ri madecengemo insyaallah. Napaki kallolo sennu-sennura, oh, bo, bo, ni aka pada punga dalle kuruntu to kasina makkunrai masolehae we kasina wedding make wija-wija mappasoki ninnawae we. Alhamdulillah. Oh, senno dalle. Oh, napasenno Puang Allah Ta'ala. Napiro iniakang, apalagi ko siala memenni. Pede siala ko, mau mucallodorengi benemu. Ala manengi, saya ke puli aku saya 50 juta per bulan. Contoh. Alani saya 40 juta. 10 juta, iya makkatenni saya. 5 juta untuk perongkotaku, iya 5 juta loka bage dua. Loka malang emmaku 2 juta setengah, emmata 2 juta setengah, maga pendapatmu sayang. Ko muruntu bene magallo tapa makkeda benemu idi bawa saya, na bene mapole ku idi. Tapi ko muruntu bene makkalaleng na cau pangonrana ju colo e. Napaki makkeda loka malang emmaku babaku iya bebe ko ma. Depa naleppa dewe reppani timunna ero makkunrai. Maga sinasenang kindomu aga lo yalanna maga sala cedde tu ko malasa tenna iya mana matu batu mongkosoki tama si rumah sakit iya mana matu iya mana iya mana iya mana iya mana. Matanra mesa titu makkunrai nenna. Asalangka makkunrai manipi timunna. Timu yase'na. Manenna itu napi tu mega maddencong, cama tanrang. Jama, apalagi makkeda anre gurutta, ko engka makkunrai, i, paccappurenna asenna, manenna na macabila itu. Imenni, Rosi, Nani, Wati, Dawi. Niga semmu? Iwati, iko. Iko makkuto. Tapi engka tapi'na. Ko engka makkunrai manenna, ciri-ciri makkunrai penyayang, mabessa na malabo. Onro bessana de nisuro nannenna, nannenna pada-pada iya. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memang. Pada jaga, tarongi passengaro lakkaimu, istri yang soleha itu tidak cerewet, sakarupa na madangi lakkaina. Jadilah istri yang soleha. Ko weddingngi agaro megaro tutu mabbakona tutu'ni. Supaya de mega toli manguja. Pada jeng addampeng. Iyaro idi aga sanna makkunrai, na botting makkunrai, taro passengareng lakkaimu. Maponco sunga lakkai ko toli nokoi. Tanra sunge'na nyawana, apa iyaro ajjalengnge rahasiana Puang Allah Ta'ala. Sunge'na allaibinengengnge. Mo maga tedde'na iya surubetta, tedde'na iya jasetta ko toli munoko ki cau tokki. Silalota boleh mappalo muporo pappanani tu to ampa-amparengnge poro passe. Po, po, po. Memang. Memang. Apalagi ko pada modele ku lakkaimmu. Aroniwi nyawa dodo jantung beccu. Toli munoko, mama, mama, mama. Namo caki sojo mate toki. Atau ditaselengi. Yang kedua, mabonco sunge la marupe. Memang. Namo maga batena tokko la marupe ko toli munoko illappe to. Maseleng jamaah yang dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astagfirullah. Paham? Madenda to ya. Waseng maledak, maledak ya. Jamaah yang jangan salah paham. Qu anfusakum wa ahlikum nara, jaga diri dan keluarga dari siksa api neraka. Karena terakhir, botting burane jangan kasar sama istri. Makanya nama pada Mercedes saddaku. Botting burane wena, aja lalu berdiri benemu. Makanya Nabi tana, "Khairukum khairukum li ahlihi." Sebaik-baik di antara kalian yang baik akhlaknya terhadap istrinya. Aja lalo mupateppe lima benemuna, aja lalo makkade-kade benemuna, aja lalo musekkaruma mubalangi benemuna. Hoppo-hoppanna na musolangi atinna benemu, siseng bawang isolangi atinna bene, sisebbu dosana lo lakkai. Inilah tugas dan posisimu sekarang, nah, sebagai ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki adalah pemimpin terhadap wanita. Bimbinglah istrimu, nah, ke jalan yang diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Istrimu dan anak-anakmu, supaya engkau juga mendapatkan yang namanya keselamatan di dunia, lebih-lebih di akhirat kelak nantinya. Tomatoanna bottingnge, tapancaji allubinengenna anatta allubinengeng yang islami. Aja mupancaji allubinengenna anakmu allubinengeng sameddong. Tega yaseng allubinengeng sameddong, engkalinga botting makkunrai botting burane. Tomatoanna bottingnge taparajeng addampeng. Aja mupancaji allubinengenna anakmu allubinengeng sameddong. Tega yaseng allubinengeng sameddong? Anak makkunrai mawatang mappalettu-palettu ku indona, indo pacceccereng, ambo paraja bella manitu paggalli-galli bali bola mawatang mappangessi, sapiseng mawatang massanro mappasibokoreng. Kalau ku aga massanro mappasibokoreng, jangan. Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan, nak, Anda menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Iyanaro wala siparengngerang karena waktu yang membatasi kita. Masih ada perjalanan selanjutnya. Terima kasih semuanya. Marilah kita berdoa bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ampunilah, ya Allah, semua kesalahan dan dosa-dosa kami semua hamba-hamba-Mu yang hadir di tempat ini, ya Allah. Jadikanlah kedua mempelai, ya Allah, keluarga yang sakinah mawaddatan warahmah, ya Allah. Anugerahkan kepada mereka keturunan yang soleh-solehah, ya Allah, sejahterakan kehidupannya, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Limpahkanlah rezekimu dengan penuh keberkahan kepada kami semua hamba-hamba-Mu yang hadir di tempat ini, ya Allah. Mudahkan segala urusan hamba-hamba-Mu yang hadir di tempat ini, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Jika ada hamba-Mu yang sakit di tempat ini maupun keluarganya, ya Allah, angkatlah penyakitnya, ya Allah, jadikan itu sebuah kesabaran dan penggugur dosa-dosanya. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad. Alhamdulillah. Taddampengika ko engka adakku tappasala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.